Ja sam Ivan Rudanović ili Mali Kosićev, a za čitalnicu sam parićal jednu svoju pričicu koja se zove Čakula, a iz zbirke je Njuranje njindelo. Čakula gre ovako. Njurajući mate va kuhinju stal i s pogledom po njoj obahajal, poćva konoboje jušto se spravjal kad se Jorija javila. Mate, s mirom izbadaš, da malo vajan i da znaš da se baš za tebe oženila. Ča biš hotel, da sam se mlada za kega drugega zaljubila. Ne, Jorija, ne, malo za reć, ja sam dobar čovjek i nikemu neću drugemu poželet moju nesreću. Nesreća te zela s vragom, šal se mislim da se škercaš, kad za boju od mene ne znaš. Ma kakov škerac, to je ozbiljna stvar. Škerac je bil pre toliko let, kad sam te šalo od matere zet. Viš, komaj sad vidim koliko je pravo imela tvoja mat, kad me nije otela zamedat. Kad te nije otela ma. Ma ne je bilo fajn let, da bi mogla to razumet. Let. Bolje se škercat nego ponemet. To ti ne moreš, aš koliko ma ne znemiš, jedanva familije je dosta. Ma po času ono šlas, šupa, glava mi niš ne vaja, a svaki korak me košta. Jorija, ti hodiš ko muha bez glave, a nikad ne pitaš si ti prave. Delaše noća nikemu na pamet ne pada. Za ko majku Božu si se šla litratat sada? Nije to bilo ovu, nego pa sanu šetemanu, a ti me ne uvijek najdeš, če bi rek neku falingu almanu. Ako biš hotel znat, šla sam se za naspomenik litratat. Ča se ne umela umret, ča ti se ne pježao u svet. Ne, nego bi notela, da na litratu zvijedan onolika i onako koliko ima let. A ne da mi staviš litrat kad sam počela s tobom živjeti. Litratante je čovjek, va mili tisućinke sekunde i melje se mu velu navar baš. No, mate, a otkud ti to znaš? Te to nije teško povodit, a to je mane žeja pusta. Na litratu imaš zaprta usta. To je toliko vreme mićo, da je s tobom pol ure štental i načinjaju pacijencu i mer, dokle nije dobil ono čaj hotel. Ma pusti to sad, ja. Rada bi znala po časama kuhinju arivala. Viš, su me znemiš i onda se spod brka smeš, iako to ne smeš. Jorija. Cijeli jutro ti govorim, čera sam pu bekara meso kupil. Valedenico od frižitera stoji. Tješća od njega ovega dana stori ti. Da da ću. A od neko štine komrića lonze ću dobru juha pred. Od njega čistaja mesa ću dobar gulaš storit. Još ću palentu kumpiricu storitva kuću pes od cvirak zamešat, da ju saki poirat. Cijelo jutro Jorija kuhala vargala, po špargeta se opće ni da je davala. Sa je kuća dišela kad se gulaš dela. Ako im suseda Fana prišla, zadišela je juha, a gulaš se i daje na špargetu kuha. Fana je v rukah nosila lončić i kikarice dve, skuhala je za Joriju i zase od divke i cikorje z mlekom belo kafe. Pod brajdu su vanka šle ses, leg da će Čakulu batit, pa će na mire to kafićino popit. Galeti zanimaju, a krug da njene gre, pa će popit samo to kafe. Besedu, na vreme ne bacilaju i svakemu vaselu meru zed znaju. Vreme da leti, a kad se neke ogovara, a se nekem ruga, a to nije tema bila. Jorija je na gulaš pozabila. S kuhinjske punešte vanka dim hodil, po celoj se kuhinja on raširil. Jorija se brzo stala i vas za dimjenu kuhinju arevala. Sa je kuhinja smrdela, a va grlu je gatilo. Od gulašava padele ni niš ostalo, osim neka ugljevja od mesa. Skoro je kolpalo od doživljenjega stresa. Prijela je padelu iz vrata od kuće je va vrt zakurila. Samo je mučala, jako je jadna bila. Mate se samo skonobe nadazrel i samo je par besed reći hotel. Čul sam onako na poprek, kako vi zase imate lek. Kako se rugate tonce, kad je par kil zgubila,
ma da se to ne vidi i to da je samo napoveda i da je ostala okrugla od zada, zboka i spreda. Rugate se druge ni ne vidite sebe, ko da nimate zrcala doma pul vas. Za svi sveci Mariju Divici vi ste dve prave mis za ovo naše selo, ali ča bi reći naše vas. Ti fana da si zača bila, bi se vala bila i oženila. Ma druge mu se rugat. To je tebe i tvoj moj Jore glavni zanat. Fana je brzo pobrala lončić i kikarice i mu čeć šla tja, da ne čuje kad je počet odmate ta maša. Jore je samo bilo krivo od njega dobrega mesa od gulaša. Mate se opet oglasila. No, Jorja sad sedi i muči. Palenta nam sad ne rabi, a šćemova glavne obruku nadrobit kruha. Glavno ti je sada, Jorja moja, da ti niski pela ona mesna juha. Tako one ljudi, kad se ćako labati, onda se drugo pomalo pati.